O je Thaniel no bwtharnai ekdum pura musuk swi wakni jat phano wngliya na ekdum pura. Borok aswk khe bono o Thaniel no buine bukung twi thwirok phairwi bwtharwi khibikha. Hwnkhe borok tabuk biyang bo kharjak, kebo kunu saimaya, nok simi tala rwi kharjak. Hwnkhe bongni ang nukmani mane news o nukha ta kaisa video o borok jotono khar thamkha, nogo kebo kwrwi, nok khali khe. Hwnkhe aswk khe ekdum pura musuk, o borokni photo ang nokno ribo nor buchikha. Nini o takmo, Somendro musuk. Buchikha da, omorok photo nokno ang riwano. Hwnkhe tei o tinjono musukni photo nokno ang riwano. Buchikha da, Santosh masa tei masa hwnkha hwnkhe abo Rakesh Debbarma, morok masa. Hwnkhe omorokni photo nokno ang riwano, norok jodi mono je jaga nugwi tongo, a jaga norok romwi tondi, romwi toni pai log logi PS no phone khai hand over khai rwdi asuda rokno. Nokno yaka glak hai se public rok norok oro hai khe buini hai khe tabuk kharwi tongwi tongwi biyang biyang thangwi nokno public yaka glak hai se. Hwnkhe no tini video oro paisini hai da. Norok jodi video no nai chajak tongkha khe kaisa like khai rwdi, hwnkhe tei subscribe khaina rwdi tei next update manani bagwi joto omo tei hai video ni bagwi hai diba.